Hello, good morning everybody. I'm teacher Jenny, your English teacher. Today I will teach you about lesson 6, musical instruments from page 31, your English text. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ teacher Jenny ပါဒါတို့သမီးတို့ကို lesson 6ပေါ့နော် musical instruments တွေအကြောင်းကိုသင်ကြားပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ် People have been making music from the earliest times. Music is the art or skill of making or producing pleasant songs. People like to listen to music because it gives them pleasure. It makes most people happy. We can make music by singing or by playing musical instruments. People လူတွေကတဲ့ have been making ပြုလုပ်ခဲ့ကြတယ်ပေါ့နော် music ဂီတကို from the earliest time ဟိုးရှေးတုန်းကတည်းကနေနော် earliest time ဆိုတာ very ancient time ပေါ့နော်အရန်ကိုရှေးကြတဲ့ the oldest times ကနေဒီ music ကိုပြုလုပ်ခဲ့ကြတာပေါ့နော် have been making လို့ပြောတာအဲ့ကတည်းကနေလုပ်တာလက်ရှိမှာလည်းဖန်တီးပြုလုပ်နေတယ်ပေါ့နော်အရင်ကတည်းကနေလုပ်ခဲ့တာလက်ရှိမှာလည်းပြုလုပ်နေစေဆိုရင် have been making ကိုသုံးပါတယ်အဲ့တော့ဟိုးကတည်းကနေပေါ့နော်ဂီတကိုသူတို့ကမလုပ်ခဲ့ကြလဲဆိုတော့ဖန်တီးခဲ့ကြတယ်ပေါ့ music ဂီတဆိုဒီမှာတဲ့ is the art or skill နော် the art အနုပညာသို့မဟုတ် skill ကျွမ်းကျင်မှုအဲ့တော့ဒီမှာပေါ့နော် art နဲ့ skill ကတူတယ်ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အနုပညာဆိုတာလဲကျွမ်းကျင်မှုပဲကျွမ်းကျင်မှုဆိုတာလဲပေါ့နော်အနုပညာပါပဲဒီမှာဒီ grade 9 test ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီပေါ့နော်သူရဲ့ဒိဗယ်တူယူလို့ရတဲ့ words တွေကိုသူတို့ all ခံပြီးသုံးသွားတာလေးတွေကိုဒါတော့တမီးတို့သတိချက်စေချင်ပါတယ်ဒီမှာဆိုရင် the art or skill ပေါ့နော်ဒီဂီတဆိုတာအနုပညာသို့မဟုတ်ကျွမ်းကျင်မှု of making or producing ဟောဒီမှာလာပြန်ပြီ making နဲ့ဘာနဲ့ကို all ခံလဲဆိုတော့ producing အဲ့တော့ making ပြုလုပ်ခြင်း producing ထုတ်လုပ်ခြင်းပေါ့နော်ပြုလုပ်ခြင်းထုတ်လုပ်ခြင်းပေါ့နော် pleasant sound တာယာတော့အတန်များကိုဖန်တီးထုတ်လုပ်ခြင်းကိုဂီတလို့ခေါ်တယ်ဖန်တီးထုတ်လုပ်တဲ့ကျွမ်းကျင်မှုသို့မဟုတ်အနုပညာကိုဂီတလို့ခေါ်ပါတယ် People like to listen to music လူတွေကဂီတကို listen to like to listen နားထောင်ရတာကြိုက်နေတဲ့တယ်ပေါ့နော် because ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ it gives them အဲ့ဒီ it ကကြတော့ it ဆိုတဲ့ pronounce လေးက music ကိုပြောတာပါ music တွေက gives ပေးနိုင်တယ် them ဆိုတာဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ people တွေကိုပြောတာလူတွေကိုဘာပေးတယ်လဲဆို pleasure နော်ပျော်ရွှင်မှုကိုပေးနိုင်တယ်တဲ့ it ဒီ it ကခဏ music ကိုပဲပြန်ပြော music က makes ပြုလုပ်ပေးနိုင်တယ် most people လူအများစုကို happy ပျော်ရွှင်စေနိုင်တယ်တဲ့နောက်ပြီးတော့ we can make music ငါတို့ဟာဂီတကိုပေါ့နော်ဖန်တီးနိုင်တယ် by singing သီချင်းဆိုခြင်း or ဒါမှမဟုတ်ရင် by playing musical instruments ပေါ့နော်ဒီဘလို့နီးလန်းနှစ်ခုနဲ့ပေါ့နော်သီချင်းဆိုခြင်းအဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ရင် musical instruments လို့ခေါ်တဲ့ဂီတတူရိယာတွေကိုနော်ဂီတဆိုင်ရာတူရိယာတွေကိုတီးခတ်ခြင်း playing ဆိုတာတီးခတ်ခြင်းအဖြစ်လဲပေါ့နော်ဂီတကိုဖန်တီးပြုလုပ်နိုင်ပါတယ် Musical instruments can be put into 3 different groups. They are string instruments, wind instruments, and percussion instruments. Musical instruments ဂီတဆိုင်ရာတူရိယာများကို can be put into ဆိုထားလို့ရတယ် 3 different groups အုပ်စုကြီး3ခုခွဲခြားလို့ရပါတယ်တဲ့ဒါတွေကတော့ဘာတွေလဲဆိုတော့ string instrument ကြိုးသက်တူရိယာအုပ်စုရဲ့ wind instrument လေမှုတ်တူရိယာအုပ်စုနဲ့ and percussion instrument တီးခေါက်ရတဲ့တူရိယာအုပ်စုဆိုပြီးတော့အုပ်စုကြီး3စုခွဲခြားလို့ရပါတယ် The violin, the guitar, the mandolin, and the banjo are some examples of string instruments. All string instruments have got nylon or wire strings. They are stretched and attached or tied to a box, which is sometimes called a songbox. The violin, the guitar,
guitar the mandolins or mandolin and the banjo some examples of string instruments string instrument ကြိုးတက်တူရိယာတွေရဲ့ဥပမာတချို့ပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့all string instruments ကြိုးတက်တူရိယာအားလုံးမှာ have got ဘာရှိလဲဆိုတော့ got ကြောင်ဦးနဲ့လုပ်ထားတဲ့ကြိုးတွေ nylon ကြိုးတွေ or ဒါမှမဟုတ်ရင် wire strings wire ကြိုးတွေရှိပါတယ်ပါရှိပါတယ်တဲ့ပြီးတော့ဒီ got ကြတော့အများဆိုဘာမှသုံးလဲဆိုတော့ကြောင်ဦးကနေလုပ်ထားတဲ့ကြိုးကိုတရောမှာပို့ပြီးတော့သုံးပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ they are strings ဒီကြိုးတွေကို they ဆိုတာအဲ့ဒီ strings တွေကိုပေါ့နော် strap ဆွဲဆန့်ပြီးတော့ and attach ဆိုတာ attach တွားပြီးတော့အောက်ထားလဲဆိုတွဲဆက်ထားတယ် or သို့မဟုတ် tie ချီနှောင်ထားတယ်တဲ့ to a box box ဆိုတာအိုးလေးပေါ်မှာပေါ့နော်ဘာအိုးလဲဆို which is sometimes called အဲ့ဒါကိုခေါ်တယ် a sound box အတန်အိုးလေးထဲမှာပေါ့နော်အတန်အိုးထဲမှာတွားပြီးတော့တွေ့ကတ်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဒါဆိုရင် guitar ခေါ်ရမှာရှိတဲ့ box လေးပေါ့နော်ဒီ box ကအတန်အိုးပေါ်မှာဘာလို့တွားလဲဆိုတော့ဒီ wire ကြိုးတွေပေါ့နော်သူကကျတော့ wire string တွေကဖြတ်တန်းသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် gut တွေပေါ့နော် gut တွေကဒီမှာဖြတ်တန်းသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင် mandolin ပေါ့နော် mandolin မှာလည်း strings တွေဟာဆိုလို့ရှိရင် sound box ပေါ်ကနေပြီးတော့ဖြတ်တန်းသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေက string instruments တွေရဲ့ပေါ့နော် example good example တွေပဲဖြစ်ပါတယ် The player produces different sounds by pressing on the string with one hand and vibrating or strumming the string with the other hand. The piano is a string instrument too. When the player presses a key, a small hammer inside the piano strikes a wire and produces a sound. The player ဆိုတာဒီ guitar တွေကိုတီးခတ်တဲ့သူတွေပေါ့နော်အတီးသမားတွေက produce ထုတ်လွှတ်တယ် different sounds အတန်အမျိုးမျိုးကို by pressing on the string ကြိုးပေါ်မှာတွားပြီးဖိတယ်ဘာနဲ့တွားဖိမလဲဆိုတော့ with one hand လက်တစ်ဖက်ကိုကြိုးကိုတွားဖိပြီးတော့ and vibrating ဆိုတာသုံးခါစေမယ် or strumming ဆိုတာရိုက်ခတ်မယ် the string ကြိုးကို with the other hand နောက်ထပ်လက်တစ်ဖက်နဲ့ကတော့လက်တစ်ဖက်နဲ့ကြိုးကိုဖိကျန်တဲ့လက်တစ်ဖက်နဲ့ကဒီပေါ့နော်ကြိုးကိုတွားပြီးတော့တီးခတ်တယ်သုံးခါစေခြင်းအဖြစ်ပေါ့နော်အတန်အမျိုးမျိုးကိုထုတ်လွှတ်တယ်တဲ့ဒီပုံနဲ့မိန်းကလေးကဆိုလို့ရှိရင်သူကလက်တစ်ဖက်ကဒီ guitar ရဲ့ဒီဘက်ကကြိုးကိုသူကဖိထားပြီးတော့လက်တစ်ဖက်ကဒီဘက် guitar ကြိုးကိုတွားပြီးတီးခတ်တယ်ဒီလိုနည်းနဲ့ပေါ့နော်တန်စင်လေးတွေထပ်လာတာပဲဖြစ်ပါတယ်လို့နောက်တစ်ခုက the piano ဆိုတာစန္ဒယာဟာဆိုလို့ရှိရင်လည်းတဲ့ is a string instrument too သူကလည်းကြိုးတက်တူရိယာပါတဲ့ when the player presses a key တကယ်လို့ဒီ piano ကိုတီးတဲ့သူဟာဆိုလို့ရှိရင် presses a key ဆိုတာ piano key လေးတစ်ခုကိုတွားပြီးဖိလိုက်မယ်ဆိုရင် a small hammer inside the piano အဲ့ဒီ piano ထဲမှာရှိနေတဲ့တူသေးလေးဟာဆိုရင် strike ဆိုတာတွားပြီးရိုက်ခတ်တယ် a wire အထက်က wire ကြိုးကိုတွားပြီးရိုက်မိပြီးတော့ produce a sound အတန်ထွက်ပေါ်လာတာပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဒီပုံကအရာဆိုရင်ဒီ key လေးကိုနှိပ်လိုက်မှဆိုရင်ဒီဘက်က hammer လေးကဟို string ကိုတွားပြီးထိလိုက်တဲ့အခါမှာအတန်ထွက်ပေါ်လာတာပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Musical instruments such as the flute, the clarinet, the trumpet, the cornet, and the organ are wind instruments. Wind instruments, unlike string instruments, produce music only when air is blown into them. Musical instruments ပေါ့နော်ဒီ guitar ဆိုင်ရာတူရိယာတွေ such as ကဲ့သို့သောဆိုတာ the flute ပလွေ the clarinet, the trumpet, the cornet, and the organ ပေါ့နော်ပလွေတွေ clarinet တွေ trumpet တွေ cornet တွေနဲ့ organ တွေကဲ့သို့သော musical instruments တွေဟာဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ are wind instruments သူတို့ဟာလေမှုတ်တူရိယာများပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့ wind instruments လေမှုတ်တူရိယာများသည် unlike string instrument ကြိုးတက်တူရိယာများနဲ့မတူပါသူတို့က produce music ဂီတကိုထုတ်ပေးတယ် only when air is blown into them သူတို့ထဲကိုလေမှုတ်ထည့်လိုက်တာနဲ့ဂီတကိုထုတ်ပေးတာပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့နော်အဲ့မှာဆိုရင်ဒါလေးက flute ပေါ့နော် flute ပါဒါကတော့ trumpet ဒါကတော့ cornet ပေါ့နော် trumpet နဲ့ cornet ကတော့
တူတယ်လို့ရှိမှလည်းမတူပါဘူးလို့နော်ဒါလေးတွေလည်းဘယ်ဟာလေးက trumpet ခေါ်တယ်ဘယ်ဟာလေးက cornet ခေါ်တယ်လေးကတော့သိထားရမှာပေါ့နော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီသင်ခန်းစာဒီ musical instruments အကြောင်းကိုသင်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ musical instruments တွေကို classify ပေါ့နော်အမျိုးအစားခွဲခြားတတ်ဖို့တော့လိုမှာပေါ့နော် Some wind instruments are made of wood or bamboo, while others are made of brass. The flute and the clarinets are made of wood. Others, such as the trumpets, the trombone, and the cornet, are made of brass. Some wind instruments, are made of wood, or bamboo, while others are made of brass. အဲ့လိုပြုလုပ်ထားတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်တခြားအရာတွေကိုတော့ make of brass ဆိုတာကြေးဝါနဲ့ပြုလုပ်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Now the flute and the clarinets ပလွေနဲ့ clarinets တွေကိုတော့တဲ့ make of wood တစ်သားနဲ့ပြုလုပ်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ် Others တခြားသောပစ္စည်းတွေ such as ဆိုတာကဲ့သို့သော the trumpet the trombone and the cornet အခြားသောဒီ trumpet တွေ trombone တွေ cornet တွေကဲ့သို့သောအခြားသောဒီ instruments တွေကိုတော့ are made of brass ကြေးဝါနဲ့ပြုလုပ်ထားတာပဲဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဒီဘက်ကပုံကတော့ဒါတစ်သားနဲ့ပြုလုပ်ထားတဲ့เนาะဒီ wind instruments တွေရဲ့ပုံဖြစ်ပါတယ်ဟောဒီဘက်တစ်ဖက်မှာကတော့ brass နဲ့ပြုလုပ်ထားတဲ့ musical instruments ပေါ့နော် wind instruments တွေရဲ့ပုံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်เนาะ Percussion instruments produce sound when they are struck or beaten. Drums, gongs, and xylophones are some examples of percussion instruments. Now, percussion instruments produce sounds. When they are struck, or beaten, struck and beaten same meaning don't synonyms all can be done. Not drums. Bone, gongs, mountain, xylophone, some examples of percussion instruments. Darigado, percussion instruments no, vale, upamari, chipare, decavare, duriare, chipare, drums, pare, gongs, mount pare, xylophone, patalari has pare, percussion instruments, chipare. The players are used as drumsticks to strike drums and gongs, but he uses a small padded hammer to hit the bars of xylophones to produce music. The players are uses drumsticks, drum to strike drum go kabu drum gongs kabu drumstick But he uses small padded hammer, so to hit the bars of xylophone. The patalama pare, yali small padded hammer to produce music. Guitar or drum, drum or drumsticks, drumstick go down your drum count the drumsticks drum yai duk and do the hamulubono, vegetable solution, hora, dubamari, jone, dandelion divo. Dandelion deals a palo colors or drumstick local, two bones and liavono, drum yai duk danine to the dandelion deal, drumstick local, vegepare, dali let baby mata, then chat tomorrow. Small padded hammer that small padded hammer xylophone cut the xylophone guitarist guitar violinist violinist the solution the check the belly the Singapore Myanmar music festival when you
Kumsai Andu Sasa, the Cherry and Mananga, Kachin Dali Chipari, no? The music go on, a new music instruments, a new nature musician, musicians, so raga palaso, people who can play musical instruments, the guitar to ria, new the canine, do musician, covare, dali let chero, review, matate mano. A group of musicians playing musical instruments together is called an orchestra. No? A group of musicians, the group of musicians, the guitar pinyashin, playing musical instruments. The guitar to realize together, to the no guitar pinyashin, is called an orchestra. Orchestra. Tanzo diwan lo call it.ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ violinist တွေပါမယ် harpist တွေပါမယ်ဒီပေါ့guitarist တွေပါမယ် pianist တွေပါမယ်အကုန်လုံးဟာဆိုလို့ရှိရင်တီးခြားစီတီးတာမဟုတ်ဘူးနဲ့အတူတကွဝိုင်းဝန်းပြီးတော့တီးခတ်ကြတာကို orchestra လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ orchestra ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ a group of musicians playing musical instruments together နော် orchestra ဆိုတာဘာလဲ a group of musicians ဂီတပညာရှင်အဖွဲ့ playing musical instrument together Gita Turiya go Tikajare, Tudua Tikajare, Gita Pinashin, a super orchestra, Tanzo Diwaino Kobare, no? Okay, student, all of you understand this passage clearly. Now, I would like to ask some comprehension questions. What is music? What is music? Okay, music is the art or skill of making or producing pleasant song. Guitar so abale, guitar so dima, bale. Taya de atan, pandi tolo naine, anupinya do maho twenty mugo, music low korapare. Why do people like to listen to music? Why do people like to listen to music? Lure baja mulo. Guitar go na thang chin jara le. Okay, people like to listen to music. Luria guitar na thang chin jare because ba jang le so ro it gives them pleasure. Tu ro go lagaw nga tu ro go pyaw shwin mu de pi ni lo ba. Now number 3 ko ji ba. What are the 3 kinds of musical instruments? Guitar Turiya, Anyosa Tomyoga, Barile. The 3 kinds of musical instruments are string instruments, wind instruments, and percussion instruments. Jota Turiya, Lemok Turiya, ne, Tikala Turiya, so we are Tomyo Web Chipare. Hobby. What do you call people who can play musical instruments? Hello? The guitar to read to see the Otikanaine Duvego, Palo Corale. And so we call people who can play musical instruments go musician, no? Guitar pinyashin lo kobare. What is a group of people playing musical instruments together? Hello? The guitar to read the Kachara do Osuio, the Palo Corale, so guitar to read, the Kachara do Ogio, Palo Corale, Jamsi man, a group of people playing musical instruments together is called orchestra. Orchestra. Tanzo Biwano Kobare. Okay, I think all of you understand well in this passage. Let me stop my presentation here. Thank you for your watching my presentation. See you later. Bye.